si nangparjupon thuji. Neli puthot nanglitum aphan la neli lam arjan kelang akorte ingjir atum aphan puthot neli si nangparjupon thuji, lake itum kachinghon-ai Karbi Anglong pen kachethang klong alangli men Prem Terang, labangso alun, labangso alun chepo asi ate-ot si nanglitum aphan pini puthot nangparjupon thupo. Alun amen lake Malong Suri, labangso alun si nanglitum aphan ne masap sovet sitame nangparjuponji pu, athe ne kacharli mate nening kedotang pu kali, mate asap sovet tame thek an sitame nanglitum aphan nangparjupon thuji, ingkung isivet sitame nanglitum aphan nangparjuponji pusi ne labangso lam arjan kevang. Lasi duk kave kelang akorte ingjir aphan sitame neli ning ingsampiklo, lapen lang jongsi kelang chenglang putangte subscribe lapen like, comment pi-ik vek tha pu neli nangchiningri dithot dithotlo, athe langchot abang ke chokdetpo, like, comment, share abang share-ik vek non. Latum tame puthot nanglitum aphan la ansose nangparjupon thuji aphan bor-ipon thubompo, te non abang ke alun le chengpon thulonang, nale nanglangpon thunon. Aduk kaveta te cheng thulonang. Malong Suri arching pensi non Karbi Langpi, Langroi Suri ante toksi ahuna lutin. Malong Suri arching pensi non Karbi Langpi, Langroi Suri ante toksi ahuna lutin. Sonthot sili so Karbi ta duthip ning isi, ipi longri Karbi Anglong langji ser alongdi. Hutur do-an nangphere si dirseng along langji. Malong Suri arching pensi non Karbi Langpi. Tula an si nangparju chotpo, athe neli kecheng pen kejut an nening arlo mate kethek pu kali, lasi nening kecheng angkung si nanglitum aphan nangparju thotpo, lasi ning ornang kaduk kave kelang akorte ingjir aphan sitame neli puthot nanglitum aphan jongsi jumesen putangte lun thuthak tangte nanglitum aphan ne charli pen nanglitum aphan nangparjuji aphan nangparju thupo, lasi pini abang ke la nangkung si nanglitum aphan nangparju chotpo, lasi next along itum chetong thulonang. Lasi pini abang ke lapu-an si nangparju chotpo, lasi kaduk kave kelang akorte ingjir aphan an sitame chiningrilo, kardom.